Shot na, Dogsy. Shot na dog, si double ka na. Double na ba ako, Dogsy? Yeah. You slacking My na. bad, nigga. You slacking. I'm slacking, nigga. Mm. Ah! Oh yeah, you slack. You slack, you snack. Pag nakainuman mo sa Stanghero, susuka ka. Walang duda, bra. O nang duda ba? Mas malaki pa kay Buda ba? Wala rin yun. Kailangan mo pa yung kapal naman. Dinuguan ala extra. Meron pa dito mga kaibigan. Say! Pisngi ng baboy. Cinco de Mayo. Mayo yung burst na tayo. 5 de Mayo yung Barsco Pandayo. Ang sexy ng bebot mo, parang si Beth Tamayo. Gusto mo tirahin kita, hindi style dog pang kabayo. Magic sarap. Magic yung sarap. Magic yung sarap. Magic yung sarap. Ayan po yung mga sikretong sangkap. Nalagyan po ng patis. Crispy mo yun. Bomba muna mga kabs. Bomba muna. Bomba muna. Kaya ka kita. Crispy mo ka eh. So papakrispy natin yan. Ayun yung balak na extra. Ayan. Tapos lalagay namin dyan. Palaputin muna natin. Papalaputin natin yan. Dinuguan na yan. Dinuguan steak. Dinuguan ala extra in this motherfucker. You know what it is. Mantikain yan. Yup. Sa kanin. Tignan muna natin. Kachang. Kaya okay na. Agoy, agoy. Mag-shot ba tayo? Ay, hindi. Ako pala. Ikaw lang. Yung monkey ass, nigga. Bagal mo dog eh. Baba, nigga. Alright. Alright. You gonna get it. Sa plana ilotes eh. Ano? Sa piyata, elotes eh. Kaya nga yung ilote. Ilang beses ka na inaabangan yan. Ayan na po. Dinuguan ala extra.
sumubo next. Going to Joshi. Yeah, Dinuguan na lang extra. ite. Man natin. God damn. Painitin pa ng konti. May palag na. Ano pala niya? May palag na. God damn. Damn, may palag to, man. God damn. Dinuguan nila extra. Make you smart. Baby. Sandun. Ah. Ah. Parado. Bomba. Sindi muna mga kabs.